Pamiarsa, Kesanga Festival warsane mangkin sampun puput. Malarapan nyobiahang para jayanti lomba ogoh-ogoh ring lapangan I Gusti Ngurah Made Agung utawi Puputan Badung. Ogoh-ogoh Semaya Baya, ST Santi Graha, Banjar Tengah Sesetan, embas dados jayanti siki saking 11 ogoh-ogoh sane nganggenin petang kecamatan sawewengkon Kota Denpasar. Selanturnyane jayanti kalih kapolihang olih ST Yowana Sawitra, Banjar Abian Timbul, Pemecutan Kelod, antuk karya sane mamurda Makara Wahana. Jayanti tiga olih ST Santi Yowana, Banjar Hyang Batu Kangin, Dangin Puri Kelod, antuk karya Belahan Jong. Jayanti harapan siki olih ST Yowana Werdi, Banjar Batan Buah Kesiman, Teja Lawa. Jayanti harapan kalih olih ST Dharma Subiksa, Banjar Sasi Panjer Panjer, Cepaka Gadang. Jayanti harapan tiga olih ST Wiradharma, Banjar Sumuh, Dauh Puri Kauh, Bakta Bukti Bakti, raris jayanti favorit olih ST Sukarela, Banjar Kepisah Pedungan Pedungan, Tumebus Klesa Beda. Ketua ST Santi Graha I Kadek Wahyu Saputra marasa garjita pisan ring sajeroning antuk napi sane sampun kapanggih puniki. Paiketan dane nenten narkayang sida molihang jayanti siki. Santukan prasida ngranjing nominasi tiga besar ring kecamatan tur ngamiletin Kesanga Fest warsane mangkin sampun marasa bangga pisan. Sadurungnyane sampun mabandung ring tingkat Kecamatan Denpasar Selatan, ogoh-ogoh Semaya Baya munggah ring nominasi kaping tiga, sapisanan dados silih tunggil sane ngangganin Denpasar Selatan Kesanga Festival. Silih tunggil sane unik ring ogoh-ogoh Semaya Baya puniki inggih punika aksesorisnyane sane kasusun saking selai tulang tendas bawi miwah tulang rusuk bawi. Lianan punika, ogoh-ogoh sane kasolahang ST Santi Graha taler dahat ngulangunin penonton. Pasikian tim miwah suara musik gamelan unik, ST Santi Graha kajudi patut kaunggahang dados jayanti ring Kesanga Fest warsane mangkin. Wakil Wali Kota Denpasar I Kadek Agus Arya Wibawa ngicen apresiasi majeng samian sekaa truna ring Kota Denpasar sane sampun ngamiletin Kesanga Festival warsane mangkin. Bali TV nguningayang.